Чи кӕнуй цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, Мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Дзӕбӕх уотӕ нӕ зинаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕ номӕй Цӕрикъати Оксанӕ. Национ телеуинадӕ Осетия Ирыстон бацӕттӕ кодта программӕ Ӕлхуйнӕ. Дзорджи цаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл нӕ цард нин ка исаразтонцӕ, уонӕбӕл ӕнӕачи гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун, уомӕй синдӕр ба балӕдӕрун. Нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист зелн ӕлхуйни хузӕн ачи бон дзорӕн 1972 анзбӕл. Ачи анз Европаг паддзахӕдтӕ Устурбритани, Ирланди, Дани ӕма Норвеги амӕй фӕстӕмӕ экономики ӕма политики гъуддӕгутӕмӕ кӕсунцӕ ӕмхузӕн. Фал Европаг Цӕдеси истори ӕййевдзӕнӕй мах рӕстӕги Брексит дзурд базондзӕнӕй ӕгас дуйне. Ричард Никсон фиццаг америкаг президент кӕчи официалон цудӕр бакодта Советон Цӕдесмӕ, уой разӕй Китай адтӕй. Ка зонуй капиталистон ӕма коммунистон паддзахӕдтӕ лимӕндзийнадӕ хеста. Фал ечи анз америкаг полици ниййахӕста фондз адӕймаги. Уонӕй райдӕдта Уотергейти алайаг хабар ӕма Никсони политикон кӕрон. Советон цӕрӕги ку бафарстайсӕ, цӕхуӕн машинӕ дӕ гъӕуй, уӕд ӕнӕмӕнгӕ загътайдӕ: ГАЗ-24 «Волга». Е аргъ адтӕй 9 000. Асланӕй не схондзӕнӕ, фал ӕй уӕддӕр балхӕнун ӕнцон на адтӕй. Дессаг гъуддӕгутӕ советон адӕм хизтонцӕ паддзахади райдайӕни. Тагъд рӕстӕги гъӕуама коммунистон ӕхсӕнадӕ исаразтайуонцӕ. Советон Цӕдеси 70 ӕнзти рӕстӕг фӕйнӕхузи нунцӕ. Ка хонуй застойи дзаман, ка ба зӕгъуй, уӕд паддзахадӕ адтӕй атамане. 1972 анзи Советон паддзахадӕбӕл исӕнхӕст ӕй фӕндзай анзи. Чи бантӕстӕй искӕнун, уобӕл дзорӕм Уадати Алани хӕццӕ. Дзӕбӕх Алан. Салам, Оксана, дзӕбӕх уо. Мин фарастадӕм 72-ӕм анзи Советон Цӕдесбӕл сӕнхӕстӕй фӕндзай анзи. Ма Алан, фӕндзай анзи паддзахадӕн е берӕ ӕви минкъий? Берӕ кӕд нӕй паддзахадӕн, фал ече фӕндзай анзмӕ Советон Цӕдес Чи гъуддӕгтӕ ракодта, етӕ ба цӕгӕйдӕр адтӕнцӕ берӕ. Ӕз Егоргӕй чанс ракодтон. Дзӕгъӕлтӕ не рбахудтон. О, о. Ма е нурма фӕрсай, тут сувӕллоногӕй, ирӕзгӕ, ирӕзгӕй, е уӕд дӕ фарстамӕ гӕсгӕ зӕгъдзӕнӕн берӕ нӕй, фал ӕ гъуддӕгтӕмӕ гӕсгӕ ба ӕгӕрдӕр ма. Советон Цӕдес конд адтӕй 15 республикӕй. Еу рӕстӕг си адтӕй 16 Финляндий хӕццӕ ма. Фал гъуддаг куддӕр нӕ рауадӕй, зӕгъӕм, ма 15 иссӕнцӕ дзӕвгарӕ рӕстӕг. Ма ечи 15 республики исеумӕнцӕ еу паддзахади. Ечи гъуддаг ӕнгъезуй зӕгъун, исеумӕнцӕ уарзондзийнадӕмӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, ӕви сӕ кӕрӕдзи чихистонцӕ гъуддӕгутӕ уонӕмӕ гӕсгӕ? Еумӕ ӕнцондӕр адтӕй. Бийнонтӕ ку райсӕн, уӕддӕр гъуддаг алли бон ӕмхузи дзӕбӕх ма рӕсугъд нӕ фӕууй, фал истори куд равдиста, еумӕ син еугурӕй финддӕсемӕн дӕр чи бантӕстӕй. Цӕветтон Цӕдес ку райхалдӕй, еуӕдӕй ардӕмӕ еунӕг дӕр нӕма нӕма райвазта ӕхе ечирдӕмӕ еумӕ син чи бантӕстӕй ечи гъуддӕгтӕ. Экономики дӕр, политики дӕр иннӕ гъуддӕгути, нӕ? Экономики, алли гъуддӕгти дӕр райсӕн айвад. Алли гъуддӕгти дӕр наукӕ райсӕн, ахурдзийнадӕ райсӕн. Лӕдӕргӕ дӕр ӕй кӕнӕн цард ке раййивта, хабар ке. Фондзсӕдӕ анзей размӕ ку цардаййанӕ, ма е нур зӕгъӕн фондзсӕдӕ анзей размӕ ма бафунӕй дӕ, ма сӕдӕ анзей фӕсте райгъал дӕ. Е вот цард е уотӕ берӕ нӕ раййивта. Советон Цӕдес мӕнӕ куд загътай раст, уотӕ ин берӕ ӕнзтӕй бал нӕма цудӕй, 72 команси, фал ин хъӕбӕр берӕ бантӕстӕй. Уӕдта фиццагидӕр нӕ бон кӕци гъуддӕгутӕй ӕримисун? Еугурӕй дӕр мӕнӕ ами экранбӕл ӕнцӕ. Олимпиадӕ, нӕ, Олимпиадӕ фӕстӕдӕр адтӕй. Кино айвадӕй зӕгъӕ, Гагаринӕй зӕгъӕ, спорт, Кучите. Аминца, аминца еугурӕй дӕр. Удта айдагъ еубӕл ку радзорӕн, ма дуйней цал паддзахади Советтон Цӕдесмӕ кастӕнцӕ, е анхосмӕ. Университети дӕр нӕхе Цӕгат паддзахадон университети дӕ куст уой медӕги адтӕй, ма мӕнӕ ӕфсӕрйнаг паддзахӕдтӕй студенттӕ нӕмӕ цудӕнцӕ. Ма мӕнӕ мӕхуӕдӕг ӕййивтон, куд и гъуддӕгутӕ Советон Цӕдеси каче лимондзийнӕдтӕ адтӕнцӕ, етӕ паддзахадӕ ку фехалдӕй, уӕд фесавдӕнцӕ ӕма сӕ ечи лимондзийнадӕ фӕстӕмӕ аразун гъудӕй. Ӕма уӕд ечи бундорӕй уӕддӕр ма куст цудӕй, уой туххӕн ӕма кӕци паддзахӕдти хӕццӕ лимондзийнадӕ адтӕй, етӕ мӕнӕ уӕхӕн идард паддзахӕдтӕ дӕр мӕнӕ африкаг уони хӕццӕ дӕр хъӕбӕр мӕнӕ куд нур арӕх фӕдздзорунцӕ, мягкая сила, фӕлмӕн хъаурӕ. Ечи гъуддаг хъӕбӕр хуарз кодтонцӕ. Гъӕугӕ дӕр бӕргӕ кодта ечи гъуддаг. Ома ин уруссагау зӕгъдзӕн, эффект кай, е тагъд бӕрӕг нӕ фӕууй. Фал ибӕл рагъудигӕнгӕй, ма паддзахадӕ дӕр паддзахадӕ, уомӕн ӕма 100 анзей размӕ кӕсуй, а пълантӕ дӕр уотӕ 100 анзей размӕ. Ӕма тӕккӕ хуӕздӕр инвестици, ӕй инвестици адӕймагмӕ. Ма ечи дзӕбӕх рӕстдзийнадӕ адтӕй, хца дӕр харз кодтонцӕ, фал уӕддӕр еу хатт ма зӕгъдзӕн, эффект кай имӕ бӕрӕг адтӕй фӕстӕдӕр-фӕстӕдӕр. Мӕнӕ университетон берӕ адӕм лекцити хӕццӕ ӕрбацӕуонцӕ. Фал мӕн зӕрди фулдӕр тӕккӕ фӕццудӕй Мӕскуй университети экономикон факультети декан кай Александр Аузан, уой лекци. Ма мӕнӕ раз мӕн нур куд загътай, е дӕр уотӕ загъта, ома газ, нефть ка нцӕ, етӕ ӕнцӕ ӕзникон хабӕрттӕ. Фал ачи бон ба тӕккӕ зинаргъдӕр гъуддаг ӕй адӕймаг. Ӕма адӕймагбӕл ӕхца ивӕрун гъӕуй, ӕма ивӕрун ба уӕд е ахурадӕ ӕма науки гъуддӕгути. Ма мӕнӕ Советон Цӕдесӕн фиццаг къахдзӕфтӕй мӕнӕ ликбез дзурди дӕр ка нӕуӕг дзурд ӕримистонцӕ, уӕд ликбез е дӕр уордигӕй рацудӕй, уой туххӕн ӕма импери ку фехалдӕй, уӕд хъӕбӕр берӕ адӕм кӕсун дӕр нӕ зудтонцӕ. Ӕма хъӕбӕр тагъд рӕстӕгмӕ берӕ адӕм уӕддӕр кӕсун, нимайун базудтонцӕ. Е Советон Цӕдесӕн хъӕбӕр устур гъуддаг адтӕй, мӕнӕ социалон гъуддӕгути. Зӕгъӕм, берӕ адӕм сӕ бон иссӕй устур къахдзӕфтӕ ахуради кӕнун. Айдагъ мӕнӕ нӕхе университет, институттӕ ка нӕма ес, етӕ дӕр ечи рӕстӕги игон ӕрцудӕнцӕ. Ечи рӕстӕги университети ном дӕр ечи рӕстӕги ка минкъий фӕстӕдӕр, ка раздӕр, фал университети ном дӕр удта хъӕбӕр рацӕйс, удта берӕ дуней историй уӕхӕн прецедент зӕгъдзӕн, ӕвӕджи нӕ адтӕй уойбӕрцӕ адӕн, е уотӕ цубур рӕстӕгмӕ исахур кӕнун, кӕсун, финсун. Еуӕхӕн прецедент ба ӕвӕджи мах берӕ ку фӕййагорӕн, уӕддӕр не ссердзиан, удта федун ке нӕ гъудӕй, ахурдзийнадӕн е ба куд адтӕй. Ма рацӕй еуӕхӕн вклад в человеческий капитал. Еуӕхӕн ӕвӕджи дуней историй не ссердзӕн еуӕхӕн. Еныр мына хъыбырас загътай, мына ракӕсӕ ма аме качадам ес соберете мына Советон Цӕдесӕй Уӕрӕсейы канцлерта сӕ къахдзӕфтӕ скодтонцӕ ечи рӕстӕг. Ма мына Юрий Гагарин кай ӕвӕджи революци ку нӕ адтайдӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕхӕн бартӕ ин нӕ адтайдӕ, ечи ахурадӕ, ечи гъуддӕгутӕ бантӕсон, уой туххӕн ӕма кӕцӕй рацудӕй, устур гъӕздуг хӕдзарӕй цуд нӕ адтӕй. Ӕма ин ка зонуй, ма идарддӕр зӕнхи хӕццӕ кустайдӕ. Ечи гъуддӕгутӕн ба мӕнӕ арвмӕ ба кӕсгӕ дӕр не рбакодтайдӕ. Фал революций фӕсте сӕ бон иссӕй гъеуотӕ идарддӕр цӕун. Фал Алан кудтӕмӕ кӕсуй, мӕнӕ ечи гъуддӕгутӕ сӕ аргъ ӕгӕр хъазар на адтӕй. Ома ӕз мӕнӕ фӕндуй зӕгъун, мӕнӕ кӕчи террор адтӕй, кӕчи тугъд адтӕй, уорситӕ, сурхитӕ, уой фӕсте цӕйбӕрцӕ адӕм фесавдӕй ГУЛАГ ӕма ӕндӕр гъуддӕгутӕ. Ӕнӕзиндзийнадӕй нӕ рауадӕй. Бӕргӕ берӕ, берӕ адӕм зинтӕ базудтонцӕ. Ма, ма нур мӕн ӕз ма куд ма чи зӕгъон, мах чи рӕстӕгбӕл дзорӕн, мӕнӕн адтӕй ма куд сувӕллон ӕз ирӕзтӕн. Ма сувӕллон уогӕй ба айдагъдӕр адӕймаг не гъуди кӕнуй хуарздзийнӕдтӕ. Мӕнӕ хуарз гъуддӕгутӕбӕл радзурдта, фал паддзахадӕн куд адӕймагӕн, уотӕ хуарз гъуддӕгутӕ дӕр ибӕл ес, лӕгъуз гъуддӕгутӕ дӕр ибӕл ес. Ӕма Советон Цӕдесӕн ба йӕ тӕккӕ устурдӕр рӕдудтитӕ цӕй медӕги адтӕнцӕ? Хъӕбӕр устур фарстай. Хъӕбӕр устур фарстай. Ӕнцон над нӕ агорӕм. О, ӕз ӕй мӕхуӕдӕг чи фӕйдтон, ма мӕхуӕдӕг чи зон, е уомӕй зӕгъдзӕн. Хуарз, мӕн зӕрдӕмӕ чи нӕ фӕццудӕй, сувӕл ирӕзгӕй сувӕллони уӕддӕр ечи дзаумӕуттӕ, уӕддӕр ечи дзау, ечи ӕма дефицит. Адтӕй амал ӕма гӕнӕн ма ӕригон адӕн агурд. Гъенур гӕнӕн адтӕй ма фулдӕр, фулдӕр товар. Гъуддӕгутӕ, хъӕппӕлтӕ. Хъӕппӕлтӕ, музыка, пластинкитӕ, кассетитӕ, ево нечи, нечи устур мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз ӕй куд гъуди кӕнун, еуӕхӕн устур лаза си нечи адтайдӕ. Нур ку бакӕсӕн, ечи Югославий, Чехословакий, Венгрий, Польшӕ, етӕ дӕр ма нӕмӕ кастӕнцӕ сӕ товармӕ гӕсгӕ, сӕ царди уавӕрмӕ гӕсгӕ куддӕр хуӕздӕр, ӕнцондӕр. Гъема ечи хабармӕ си конд ку адтайдӕ. Радта дефицит. Ечи дефицит, ечи дефицит ма очередь. Дигоронау сӕ куд зӕгъун нӕ зонун, фал ечи хабар ба хъӕбӕр хъӕбӕр каст. Ӕвӕдзи, мӕнӕ Егор Летов ка уӕхӕн зарӕг адтӕй, е еу зари уотӕ загъта, ома пластмассон дуйне рамулдта. Мӕнӕ Советон Цӕдесмӕ гӕсгӕ уой ӕнгъезуй зӕгъун, уой туххӕн ӕма кӕд ӕма мӕнӕ космосмӕ цудӕнцӕ, ракетитӕ уагътонцӕ, устур гъуддӕгутӕ кодтонцӕ, фал мӕнӕ хӕлаф скӕнун ба зиндӕр гъуддаг рауадӕй. Ӕз дӕр ма еугурӕй дӕр уотӕ гъуди кодтан. Лӕдӕргӕй кодтан, ома ачи гъуддӕгтӕ космос, Арктикӕ, ечи гъуддӕгтӕ адтӕнцӕ зиндӕр, устурдӕр. Фал афонӕ ӕрцудӕй ма дефицитти хӕццӕ дӕр архайун адтӕй амал гӕнӕн адтӕй ӕма гъудӕй ечи хабар кӕнун гъудӕй, ӕндӕр ба ечи очередь. Ӕз ӕй нур дӕр ма гъуди кӕнун фиццаг хатт пепси-кола куд е мӕ зӕрди бафтудӕй. Фиццаг хатт банан ку фӕйдтон, гъе уӕд мӕбӕл цудӕй финддӕс ӕви ӕхсӕрдӕс Инга, Инга. Хуӕргӕн, хуӕргӕн. Инга рӕсугъд гъуддаг на адтӕй е. Ӕй, гъудӕй раттун. Удта джинс хӕлафбӕл инженери еумӕй харз бафедӕ, е дӕр кӕд раст нӕ адтӕй. Мӕнӕ вот ухӕнзагъдес Риме ка цардӕнцӕ, ечи хестӕртӕ сӕ еу философтӕ уотӕ загъта, ома хъӕбӕр зинӕй сӕрбӕрзондӕй хӕтун дӕ джиппи ку нечи уа, уӕд. Ма мӕн ами дӕр адӕймаг ракетитӕй ӕрветӕм космосмӕ, фал тукани ба дӕ разӕй инсӕй адӕймаги ку лӕууа ӕйкитӕмӕ зӕгъӕм, уӕд адӕймаг сӕрбӕрзонддӕрӕй нӕ цӕудзӕнӕй. Ӕндӕр хузи кӕсӕд хъӕбӕр раст, раст Ма кӕд нин гӕнӕн адтӕй амал ӕма гӕнӕн атомный ледокол скӕнун, уӕд холодильник скӕнун дӕр гъӕуама адтайдӕ. Е нӕмӕнгӕ дессаги гъуддаг адтӕй. Фиццагидӕр. Командный экономикӕ ка адтӕй, е ӕхе рӕстдзийнадӕ нӕ бавдиста. Фал нур ба мӕнӕ рӕстӕг рацӕугӕй, уотемӕй мӕнӕ социалон мӕнӕ телефони гъуддӕгутӕ ка нцӕ, уоми цалдӕр хатти ӕмбал рамбалдӕй ӕма чевсек ниввӕрионцӕ хестӕрдӕр адӕм, ма фӕсте ба аргъ финст. Ма уома Советон Цӕдеси цӕхуӕн экономикӕ адтӕй, ма тӕбӕгъбӕл уайтагъд финстонцӕ е аргъ дӕр ӕма зудтонцӕ ӕндӕр хузи нӕ фӕууодзӕнӕй. Ма е хуарз дӕр, е лӕгъуз дӕр адтӕй еумӕйагӕй ечи гъуддаг. Фал Алан куддӕмӕ кӕсуй, уӕддӕр мӕнӕ кӕчи паддзахадӕбӕл дзорӕн, е хъӕбӕр хъаурӕгин адтӕй. Ӕма хенур зӕгъӕм, тӕбӕгъ на адтӕй кенӕ хӕлаф на адтӕй, уомӕ гӕсгӕ Советон Цӕдес фесафтӕй ӕви уӕддӕр йӕ кӕрон цӕй туххӕй адтӕй? Ӕви райдайӕн мӕнӕ кӕнун ку райдӕдтонцӕ, уӕд уоми хъӕбӕр рӕдудтитӕ конд иссӕй ӕма рӕстӕг рацудӕй ӕма сӕхе бавдистонцӕ. Гъуддӕгутӕ ихалунмӕ ку ӕрцудӕнцӕ, студент адтӕн. Ахур кодтон ма мамӕмӕ куд кастӕй, а системӕ ӕхуӕдӕг ӕхе ихалунбӕл нӕ адтӕй. Фал чидӕр ин не сфагӕ кодта. Мӕнӕ кӕци рӕстӕгбӕл дзорӕн Советон Цӕдесӕн, ома ӕ кӕрон цӕун ку райдӕдта, уӕд ӕнӕмӕнгӕ университети ахур кодтайсӕнӕ. Ма кутемӕй гъуди кӕнис, мӕнӕ фӕсевӕд уӕд кутемӕй сӕ сӕри чи гъудитӕ адтӕй, пессимистон ӕви хуӕздӕр бонбӕл гъуди кодтонцӕ, зудтонцӕ хъаурӕгин паддзахади цӕрӕн ӕма нӕ исонни бони кӕми косджинам, кӕми цӕрджинам, уой зонӕм, алчидӕр уодзӕнӕй хуарз. Ӕригон адӕймагӕн ӕ конд уотӕ ма бунтарь, нӕ? Ма ме мгӕрттӕмӕ кӕсгӕй, ечи рӕстӕги куддӕр сӕмӕ кастӕй, куд гъаст уотӕ. Хабарӕй сӕ зӕрдӕмӕ нӕ истонцӕ. Сӕмӕ сӕ фидтӕлти хузӕн. Хабарӕй сӕ зӕрдӕмӕ нӕ истонцӕ. Ма е сӕмӕ кастӕй, фал Советон Цӕдес ке фехалдзӕй, е ба неке зӕрди адтӕй, мӕн ӕмгӕрттӕй ечи рӕстӕги. Ма ӕвӕджи алкедӕр еутӕ гъудигӕнгӕй кастӕй фӕрсӕй. Куд цудӕнцӕ хабӕрттӕ? Советон Цӕдес кай, уобӕл кӕрони уотӕ дзурдтонцӕ, мӕнӕ Ли Куан Ю кай, Сингапури хецау кай, ей уотӕ финста, ома Советон Цӕдес адтӕй хъӕбӕр устур паддзахадӕ, кӕчи лӕудтӕй минкъий экономикон къӕхтӕбӕл. Ма ечи загъд нӕ хецауадӕ гъуди кӕнӕнтӕ, ӕма устур паддзахадӕ ун, фал нӕ къӕхтӕ ба нӕ гурӕ ба куд лӕууа хъаурӕгин экономикон къӕхтӕбӕл. Хуцау зӕгъӕд, мах ба нӕ бон чи уай, уомӕн фтауджан, кӕнджан, косджан. Салам Бералан. Ачи анз ӕгас Цӕгат Америкӕ ӕма Советон Цӕдес цӕрунцӕ хоккейӕй. Спортивон гъазтӕй фулдӕр иссӕй. Нур дӕр скъолай киунугути Уӕрӕсей ӕма Канади финст цӕуй ачи гъазтбӕл. Суперсерия тектоникон змӕлд хоккейи скодта. Советон хоккеисттӕ нӕуӕг истори ниффинстонцӕ. Алкедӕр ӕнгъезуй рамолун. Огурцы, платформы клёши. Ачи гъуддӕгутӕ адӕм дардтонцӕ модӕмӕ гӕсгӕ 1970 дуккӕгӕм анзи. Куд ӕрцудан уӕхӕн хъӕппӕлтӕмӕ, кӕцӕй нӕмӕ фӕззиндтӕнцӕ, тагъддӕр фӕрсӕм нӕ хестӕрти. Доцент Косой Хмырь ӕма Василий Алибабаевич. Уони фӕрчи базудтам редиска, айдагъ халсар нӕй, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ сӕмӕ уарзӕм кӕсун. Иристони зӕнхӕ дӕр балӕвар кодта авдайӕнсти берӕ рӕсугъд кенотӕ. Сугъзӕрийнӕ ӕноси рӕстӕгӕй ӕнгъезуй схонун, дзуапп дӕттуй нӕ иуазӕг студий Соскъити Заур. Дзӕбӕх Заур. Салам. Заур, ачи бон мах дзорӕн мин фарасы давдай дуккӕгӕм анзбӕл. Дзорджинам кинотӕбӕл кӕчитӕй стадтӕнцӕ. Ачи рӕстӕг анз раздӕр, анз фӕстагдӕр, фал мӕнӕ ачи рӕстӕги. Хуарз гъуддӕгутӕ ка байстонцӕ, еци кинотӕбӕл. Ма мӕнӕ нӕхе Иристони туххӕй ку дзорӕм, уӕд хъӕбӕр берӕ кинотӕ мӕ бон ӕй ранимайун, кӕцити фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ уарзӕм. Ма аци рӕстӕг ӕнгъезуй исхонун сугъзӕрийнӕ ӕнос нӕ кинойӕн. О, ӕрмӕст нӕхе кинойӕн, фал ӕнӕгъӕнӕ дуйней кинойӕн е хъӕбӕр хуарз рӕстӕг адтӕй ма. Мин фараса давдай дуккаг анзбӕл ку дзорӕн Советон Цӕдеси паддзахади, уӕд тӕккӕ фулдӕр ечи анз адӕм бакастӕнцӕ дууӕ киноми. Ечи дууӕ киной ӕнцӕ фиццаг бунат ниййахӕста «А зори здесь тихие», мӕнӕ тугъдон кино Борис Васильеви киунугӕбӕл исиста режиссер Ростоцкий. Иннӕ ба ӕй «Джентльмены удачи», кӕци финст адтӕй Георгий Данелия, кӕци ӕхуӕдӕг берӕ хуарз кинотӕ балӕвар кодта советон цӕргутӕн. Ма фӕйнӕхузи кинотӕ нцӕ. Хъӕбӕр фӕйнӕхузи. Адӕм ба уӕддӕр уомӕ дӕр кастӕнцӕ, уомӕ дӕр кастӕнцӕ. Е цӕбӕл дзорӕй? Дзӕбӕх фарстӕй. Е дзоруй ӕма уобӕл ӕма нӕ нӕ адӕн ӕнцӕ зундгин ӕма сӕ зӕрдӕй кӕдзос. Адтӕй уӕд, нур дӕр уотӕй. Нечи раййивта рӕстӕг, уомӕн ӕма гьенур, зӕгъгӕ, ечи кинотӕ ӕвдистан дом киной нӕ, ма Гьенур ӕз фӕйнун минкъий сувӕллӕнттӕ ӕрбацӕунцӕ, минкъий сувӕллӕнттӕ ма ечи кинобӕл кӕунцӕ, А зори здесь тихие, нӕ? Ма е чи зӕгъуй, ечи хабар. Бийнонтӕ ечи сувӕллони рӕсугъддӕгутӕбӕл аразунцӕ. О, джентльментӕй ба ку зӕгъай, ечи сувӕллӕнттӕ ӕрбацӕунцӕ ма ибӕл ходунцӕ. Кӕми ечи гъуддӕгутӕн ӕвӕдзи нӕ зонунцӕ мӕнӕ мӕ уотӕ кастӕй, ӕма енур джентльмены удачи кай, уоми и ходун гъуддӕгутӕ гъуама зонай ечи рӕстӕг ечи гъуддӕгутӕ. Фал уӕддӕр уӕхӕн кӕченгъезуй интернационалон гъуддаг рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, ӕма ечи сувӕллӕнттӕ хӕстӕгдӕр Советон Цӕдеси адтӕнцӕ. Фал абони бон болсо. Уотӕй ма е киной маги дзурдтон был раздӕр кино гъуама уа уӕхӕн ист, цӕмӕй лӕдӕронцӕ сӕдӕ анзей фӕсте ма дууӕ сӕдӕ анзей фӕсте ма уотӕ идарддӕр. Уый разӕй куы нымӕ сбадтӕн, уӕд дзырдтан, ома ес кинотӕ, кӕцытӕн гъӕуй рӕстӕг. Мӕнӕ ӕрбацудтӕ ма Байма скодтай мӕ бакастӕ, уотӕ гъӕуй, фал гъуама имӕ уай киномӕ цӕттӕ. Ма уӕхӕн кинотӕ ӕнгъезуй исхонун Андрей Тарковскийи кинот дӕр. Ма мӕнӕ авдай дуккаг анзи исиста «Солярис». Ӕз имӕ бакастӕн. Ӕма лӕдӕрунӕй мӕнӕ рӕстӕг гъуама рацӕуа ӕма имӕ фӕстӕмӕ бакӕсон. Уой туххӕн ӕма мӕ бон нӕй зӕгъун ӕма райдайӕнӕй кӕронмӕ балдӕрдтӕн. Гъуддӕгутӕ си еуети балдӕрдтӕн ӕма мӕнӕ мӕ университети ахургӕнгути ӕримистон, кӕцитӕ дзурдтонцӕ, цӕмӕй Солярис лӕдӕрай, уомӕй гъуама лӕдӕрай литературӕ дӕр, физикӕ дӕр, цард дӕр, уарзондзийнадӕ дӕр, алли гъуддӕгутӕ дӕр гъуама зонайсӕ, басӕлӕдӕрай. Ӕма мӕнӕ Солярис дӕр ечи рӕстӕг куд фӕззиндтӕй Советон Цӕдеси? Ӕвӕдзи рӕстӕг ӕрцудӕй ма фӕззиндтӕй. Гьенур Тарковский Тарковскийбӕл ку дзорӕн, уӕд ВГИК-и ку ахур кодтон, уӕд не мбӕлттӕй уоми зӕгъун, ӕз ӕй нӕ уарзун, нӕ кинотӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕунцӕ. Уой туххӕн ӕма адӕмӕ уӕдта лӕгъуз каст кодтайонцӕ чи ахургӕнгутӕ, чи студенттӕ. Фал гьенур куд загътай, ечи студентӕн ку бафӕрсай ахургӕнӕгути дӕр, лӕдӕрис чи бакастӕн нур. Гьенур ӕз мӕхе ӕгӕр хуарз лӕдӕрун мӕмӕ гӕсгӕ. Ма зӕгъгӕ, ӕз Тарковский кино балдӕрдтӕн. Е ӕз мӕхецӕн хъӕбӕр устур комплимент кӕнун. Нӕ лӕдӕрун ӕнхӕст. Чидӕр си лӕдӕрун гьенур. Ма мӕнӕ ка шанс был дзорун, е шанс рацудӕй кино Америки «Крестный отец». Ма ка кӕсуй, Уони хъуамӕ фӕндӕуа мӕнӕ крестный отец ка гъазта, ка гъазта, фал ке гъазтонцӕ, уони хузӕн ун. Эти кинобыл ку дзорӕн, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ адӕни зӕрдӕмӕ цӕуй, уомӕн ӕма царди ес уӕхӕн гъуддаг, ӕма ей дӕ адзала, дӕ бийнонти адзала. Ма чифӕнди дӕр кӕнӕ, куд кӕнӕ, очердӕмӕ цо, ачердӕмӕ цо, уӕддӕр дӕ адзала ей дӕ бийнонти ӕхсӕн ун, ма гъуама е уа дӕ царди намус. Ӕндӕр Генр зӕгъӕн хъайтар Майкл, нӕ? Йӕ фидӕ, йӕ фиди, ну, Аль Пачино ке гъазта Майкл, нӕ? Йӕ фидӕ ба Марлон Брандо, Вито. Вито Корлеоне, гъо. Уой фӕндадтӕй, чи йӕ фурт йӕ фӕндагбӕл куд нӕ фӕццӕуа. Уой фӕндадтӕй сенатор Корлеоне фегъоса, кӕмидӕр коса, ечи хабӕрттӕ етӕ чи кустонцӕ, уой ма кӕна. Фал Цард уотӕ иссӕй, ӕма Майкл йӕ фидӕй дӕр уайӕгтӕр рацудӕй мафий хабӕртти. Фал цӕмӕй фӕууй дуккаг ӕма ӕртиккаг хай? Дуккаг хай Коппола систа, уотӕ ма авд или аст Оскари райстонцӕ. Кино цӕмӕ? Уомӕн ӕма киногӕ фиццаг хай фӕцӕй, киноги ке систонцӕ экранизаци, дуккаг хай ниффинста Коппола, фал ӕртиккаг хай ку финстонцӕ, уӕд Майкли цард цӕмӕй фӕцӕй. Киной морали уӕхӕн ӕма ду ку уай уӕхӕн адӕймаг ӕма кӕмӕндӕр кӕнис зин, уӕддӕр дӕ адзала уодзӕй лӕгъуз. Мӕнмӕ гӕсгӕ гъе уотӕй. Е хъайтар дӕр идея мӕнмӕ гӕсгӕ ечи киной. Чи фӕнди дӕр кӕна, куд кӕна, дӕумӕ уотӕ дӕмӕ кӕсуй мадӕ, дӕуӕй хъаурӕгиндӕр нӕййе. Мӕ мӕ фиди мадӕ уотӕ дзурдта, цӕвагӕ галӕн сикъатӕ сӕтгӕ кӕнунцӕ. Ма е хъӕбӕр раст дзубанди. Ӕвдӕймаг ӕнзти ечи фӕлтӕрӕн адтӕй крестный отец. Америки дӕр, Советон Цӕдеси дӕр уордӕм ма ӕнгъезуй бафтауӕн мӕнӕ «Однажды в Америке», кай Роберт Де Ниро кӕми гъазуй, е. Рӕстӕг рацудӕй, мӕнӕ Советон Цӕдес фехалдӕй, нӕуӕг паддзахадӕ кӕнӕм, ӕма дууӕ мини ечи ӕнзти райдайӕни ба рацудӕй кино «Бригада Уӕрӕсей». Ӕма уоми ӕригон адӕмӕн, сувӕллӕнттӕн, скъолати ӕгас бичеути дӕр фӕндадтӕй ун Саша Белый. Мӕнӕ кӕче рӕстӕги нур нӕхуӕдтӕ цӕрӕм, уоми ба ӕгас фӕсевӕд дӕр кӕсунцӕ слово пацана. Алкӕмӕн дӕр йӕхе хъайтартӕ, йӕхе мӕнӕ уруссагау герой. Айра минкъий раздӕр бакастӕнцӕ брат ма Ӕнӕмӕнгӕ, хо. Данила Багров. Аля рӕстӕгӕн дӕр хе хъайтар, фал хъайтарӕн сӕ ечи хъайтартӕ, киной хъайтартӕ. Е устур фарстай. О, уомӕн ӕма мӕнӕн устурдӕр хъайтар ӕй берӕ киноти. Е нур, зӕгъӕн, легенда номер 17 нӕ систонцӕ Харламовбӕл, нӕ? Мӕнӕн ӕй Е дӕр мах рӕстӕгбӕл ӕй, мӕнӕ ечи гъуддӕгутӕ ихӕсуд цудӕй ачанс. О, ма удта йӕ фидӕ Тарасов, етӕ нцӕ хъайтартӕ мӕнмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ма фал ечи кинотӕ дӕр гъуама уонцӕ. Уомӕн ӕма «Крестный отец» ку райсӕн, куд ӕй загътон, цӕмӕй фӕууй кино, уом йӕ идея фӕууй уомӕй ӕма Хуарзӕй хуарзӕй нӕ фӕууодзӕй, нечи сердзӕнцӕ. Мӕнӕ бригада дӕр уотӕ, слово пацана дӕр уотӕ. Уотӕ, Мӕнӕ Америкаг киноты былдырдзоргӕй уӕд загътай хъӕбӕр сӕйраг бунат ӕй продюсерӕн. Уомӕн ӕма е хъуама ракӕна размӕ кино. Ма мӕнӕ гьенур Иристонбӕл ку дзорӕм, уӕд гьенур Иристон ӕма кино есунчийнадӕ. Ӕнгъезуй мӕнӕ римисун уӕхӕн загъд ӕма дӕ дзосӕ кӕми нӕ уа, уоми дӕ къӕбӕр ма тола. Уомӕн ӕма мӕнӕ спорт, ахурадӕ, етӕ дӕ гъуддӕгутӕ нцӕ, кино ба кӕми еумӕ нцӕ. Фал райдӕдта рӕстӕг мӕн ӕвдӕймаг ӕнзти. Ӕма идарддӕр дӕр мӕнӕ цалдзимӕ Советон Цӕдес адтӕй, уӕдмӕ Иристони хъӕбӕр хъаурӕгин кенотӕ истонцӕ. Ӕма уоми ӕнӕмӕнгӕ зӕгъун гъӕуй Ӕгъузарти Ӕхсарбеги туххӕй. Уой туххӕн ӕма лӕдӕрун гъӕуй ӕма Советон Цӕдес устур адтӕй ӕма берӕ рауӕнти фӕндадтӕй есун кенотӕ. Фал Ӕгъузарти Ӕхсарбекмӕ ба уойбӕрцӕ хъаурӕ адтӕй ӕма ечи гъуддӕгутӕ кино есуни гъуддӕгутӕ ӕрбакодта Цӕгат Иристонмӕ. Ну, алчидӕр загъта, уоми ести ма зӕгъун зин ӕй, уомӕн ӕма ечи рӕстӕг продюсер ӕрмӕст нӕ хундтӕй. Нур рӕстӕг ку адтайдӕ, адтайдӕ хъӕбӕр устур продюсер. Уомӕн ӕма Гъенур ӕз ахурмӕ ку рандӕ дӕн продюсерский факультетмӕ, уӕд мӕ фидинсувӕрмӕ фарста, цӕмӕ гъӕуй ахур кӕнун продюсербӕл. Е, дан, се хцадӕмӕ уӕд ма фӕцӕй. Фал ку сахур кодтон, уӕд ӕй балдӕрдтӕн, гъенур нӕхе, нӕхе кино ку кодтон, уӕд фур берӕ ӕхцадӕмӕ ку уа, уӕддӕр ӕй ечи хабар дин нӕ дӕттуй барӕ уон хуарз кинойи. Киной кӕчи кӕсӕнцӕ зрительтӕ кӕчи есӕй ну, чидӕр кинонаграда ма продюсери роли хъӕбӕр устур ӕй киной нур. Ма абони ку дзорӕн гъенур тагъд рӕстӕги рацӕудзӕй кино Иристони. Устур Уӕрӕсей масштаби кино. «Семь черных бумаг» хуннуй. Это не ӕнсувӕртӕ исистонцӕ, ма куд продюсер, куд режиссер, уотӕ си ес ирӕнттӕ. Колити Толик режиссер, Аслан, Аслан Сохъурти. Ма етӕ нцӕ индустрий косунцӕ. Та продюсерский цехбӕл ку дзорӕн, уӕд нӕ бон ӕй зӕгъун Бадзити Таймурази туххӕй. Е хъӕбӕр устур продюсер нур уже Уӕрӕсей. Е дууӕ киной холоп, зӕгъгӕ, райстонцӕ устур кассӕмӕ. И хъӕбӕр устур хабар нӕ, нӕ Иристонӕн. Ма еу бонтӕ Таймурази хӕццӕ ку дзурдтан, уӕд уотӕ загъта: ӕз мӕн хъӕбӕр фӕндуй нӕ кинотӕ, Иристони кинотӕ размӕ ку цӕуонцӕ ма уомӕн ӕма кинорынок ӕй устур, хъӕбӕр устур, ма си бунати алкӕмӕн дӕр. Ма мӕнӕ кӕрӕдзей зонун нури фӕсевӕд ка есуй кинотӕ, ма кӕрӕдземӕн уотӕ зӕгъӕн, нӕ бон цӕмӕй уа, уомӕй кӕрӕдземӕ кӕсинан. Иннетӕй дӕр уой уинун. Ма гъенур нӕ министр ке ссӕй Сослан Фидаров, е дӕр хуарз хабар ӕй махӕн. Ма еумӕ мах кӕнӕн еу гъуддаг. Ӕгъузарти Хсарбекӕн цӕйбӕрцӕ бантӕстӕй, сумахӕн дӕр еуӕйбӕрцӕ бантӕсӕд? Арфӕ. Авдӕймаггӕнсти гъенур кӕци кинотӕ адтӕнцӕ, етӕ ӕнцӕ комедитӕ, драма. Фал ечи адӕм хуарз лӕдӕрдтӕнцӕ, гъенур сӕ исон чи хезуй, уой. Уой туххӕй цардӕнцӕ хъӕбӕр хъаурӕгин Советон Цӕдеси. Фал рӕстӕг рацудӕй ӕма Советон Цӕдес нӕбал ес, ечи хъауритӕ нӕбал ес, цӕмӕй кинотдӕр есун. Фал уӕддӕр раст нӕ уодзӕнӕн, гъенур ку нӕ зӕгъон, уӕхӕн киной туххӕй, ома хохаг кӕчи исиста Джусойти Мурат, Ӕма мӕмӕ гӕсгӕ гъенур иуазӕг нӕмӕ ку рбацӕуа, уӕд ӕй ку фӕндӕуа тагъдӕй цӕмӕй базона Иристон чи ӕй ӕма ирон лӕг, дигорон лӕг ка ӕй, уӕд ин ӕвдесун гъӕуй ечи кенӕ. Хъӕбӕр раст. Гъенур Мурат рамардӕй еу бонтӕмӕ е хъӕбӕр устур зин ӕй Иристони цӕргутӕн. Ӕз фӕйдтон, куд ибӕл кудтӕнцӕ. Ма уоми скодтонцӕ зиани бон ечи зарӕг хохагӕй. Ма мӕнӕн ӕркалдӕнцӕ мӕ цӕстисугтӕ уайтагъддӕр. Ма уӕхӕн адӕн Мурати хузӕн гъӕуама фулдӕрӕй-фулдӕр кӕнонцӕ Иристони. Фал мах уотӕ кӕсуй ма нӕбал е, мӕмӕ гӕсгӕ ес, фал сӕ нӕ уинӕн. Гъенур разӕгъгӕ ӕрдӕмӕ ку цудтӕн, уӕд мӕ зӕрди адтӕй Мурати туххӕй мӕ ке бафӕрсӕнӕ. Фал мӕ бафарстай ма цума Цӕттӕ нӕ адтӕн ечи фарстмӕ. Вот. Зин, зин мин ӕй нур, нур дӕр ма дзорун уобӕл. Ӕгӕр раги рандӕй. Ой, раги рандӕй. Фал хъӕбӕр раст зӕгъис, хохагмӕ ку кӕсай, уӕд дзорун нӕ гъӕуй. Алчидӕр ӕнӕ уомӕй дӕр бӕрӕг ӕй. Куд ӕй ирон лӕг ма чей ма куд цӕруй. Мӕнӕ мӕ фӕрацыд ӕвдай дуккаг анзи ма ист ӕрцудӕй кино «Прилетай над гнездом кукушки». Ма уоми ес уӕхӕн артист ӕма мӕнӕ Джек Николсони хъайтар кай. Ейӕ къохтӕхснӕн къохтӕй иста, тудта. Ма ин нӕ кумдта. Ма уоми фарсмӕ ка адтӕнцӕ, етӕ байбӕл худтӕнцӕ, нечи деуайы. Ма Джек Николсони хъайтар кай, е ба се уотӕ загъта: Ӕз уӕддӕр рацудтӕн ӕма мӕ бон чи адтӕй, уой искодтон. Ма мӕн фӕндуй зӕгъун, ӕма сумах бон чи, уой куд искӕнайтӕ райдайӕнӕй кӕронмӕ. Арфӕ кӕнун. Ӕлхуйнӕ айдагъ рагон хабӕртти нӕ зелуй, фал игон кӕнуй нӕуӕг гъуддӕгутӕ ӕма нӕмттӕ. Нӕ зинаргъ кӕсгути хезуй музыкалон лӕвар, заруй Лютина Айрапетян. Сумах кастайтӕ мин фарасӕдӕ ӕвдай дуккаг анзи ка рцудӕй, ечи хабӕрттӕмӕ нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ! Ӕримисун хаттӕй-хатт Дони билӕбӕл бадтӕй еу лӕхъуӕн, Ӕ бакаст адтӕй ӕнкъард. Ӕ сагъӕстӕ ин бӕргӕ лӕдӕрун, Нӕ си кодта руагӕс. Сау рӕсугъд имӕ нӕ раздӕхтӕй, Е ин загъта фӕндараст. Е зӕрди ристӕр уобӕл уӕд адтӕй. Дони билӕбӕл сӕумӕ изӕрмӕ бадуй, Дони билӕбӕл е уарзони хезуй, Дони билӕбӕл змесӕй хӕдзарӕ кӕнуй, Дони билӕбӕл, дони билӕбӕл, дони билӕбӕл рӕстӕг сабургай цӕуй, Дони билӕбӕл ӕнгъӕлдзауӕй е бадуй, Дони билӕбӕл лӕхъуӕн ӕнгъӕлмӕ кӕсуй, Дони билӕбӕл, фалӕ кизгӕ нӕ зиннуй. Нӕбал ӕй нур цӕунгъон, рагъӕуай кӕнуй бабӕй фӕстӕмӕ, Исдзоруй нур чи кӕнон. Ма мӕтъӕлӕй никӕсуй науӕмӕ, Ӕнӕ уомӕй цард нӕййес, Кӕддӕр баеумӕ ечи науӕбӕл Кодтан уарзти гъӕр фӕдес. Хортун цӕхӕртӕ калдта нӕ сӕрмӕ, Дони билӕбӕл сӕумӕ изӕрмӕ бадуй, Дони билӕбӕл е уарзони хезуй, Дони билӕбӕл змесӕй хӕдзарӕ кӕнуй, Дони билӕбӕл лӕхъуӕн ӕнгъӕлмӕ кӕсуй, Дони билӕбӕл, дони билӕбӕл, дони билӕбӕл, дони билӕбӕл, дони билӕбӕл, дони билӕбӕл. Зӕрди зӕрдӕ цӕруй, Ӕ цӕститӕбӕл кизгӕ рауадӕй, Сау рӕсугъдӕ къох телуй, Ӕнӕ нифсӕй лӕхъуӕн байзадӕй.